Kedam tang ja khoni phai in koyar ni anar lo por phai hinia por hanjang lang solong arnam lang PKC ro tumpen tong sekot pen pherang kia mai ke phalong mai phu Anilson teron pen kachepam phu ponsi klem rapet chunbang buson ingti dihin rembang bor chin thong teron lapen horen ingtiatum chetong lut pherang kia mai long arnam lang PKC ro mai phu Anilson teron pen kaningje ponke non hejong Karbiang Autonomous Council along bang cricket home executive member arpu kepek ponalom nominated MEC Mukut Mahanta phan EMR pu kepek pondet aputha ningkang samse chepaklang Karbiang Autonomous Council long pen ini kan ko amhau kan EMR pu pandak monel long bang cricket home apa laso long Jepani mostel long di itu tum ponlong long nominated MEC Mukut Mohantu alami pangkanya amen kan ngolok terus ngolok masih langnam lo pote Karbiang long kiram tang long la puson do lo le ale ni tu ni lan sina melakan ni non ni kita moya teng kan lo tante nominate pada me dia makutak mbek puson lo tek konde pulo tante hola elected bang apan ke akam masih dikontribut loh, di, yang si, Jepani homoskia loh, ada yang si, dia masuk ke konji putusan deh, nagalis jumlah elected, akhirnya dia do, soal monteran alam apan ke konji. Lapujong si EM pekponji pute kili kapa dopon thangta alia vedadlo pusi ningje athe EMR pu pekji pute kilik ke haya bang phua phansi piponangji apodlo la pulote aphrang pen kilik pa vedadra bang great rock chingwai soi ra CM EMR pu chepek repta chokji apodlo nonke party ticket aphan unan chepaduk nang pen ticket long lok pen ke haiji aphan khidat chebat pen radatum aning che thesi pahaidet pen EM anta longdun de pulote kupiale dojilang pusi ningje rinti non EM artikel long di election ke cepat good di itu kabel berat boy pen di pani komersial la kiram tang election long ando berat pun pen acirat pacitu si akihai non itu elected sabun telenga pan pahai dum lo pahai pon lo votis me election kepa dupen Karbiang long akan hok ulil udam stachok non lang nalo ko tapen nominated MEC di alam pan election patu thepin hemtot lun ben alam ni kapson atur kithe apan alam pan kipe kondet ke nitum sidono thete pending samse Aprang benda Deopani hawar jasemet Karbi ke dorong kaching thurdun ave kidam tang ningkan pho Mukut Mohanta MEC mandet apita keplak kepleng do kogojok kaching thurawar sai paphi hoblo la sojok batai pherang ke amai tame phalo Shraban telenga phanle EMR pu pekponangji pusi hanglo Deopani ara ratu lapuan ke hangjo apita Karbiang Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang lamthei sita karjuje dat abangke manghu pronglo Tasya jada bidi pentame Mukut Mohanta phan EMR pu pen ingthanra puthot Shraban telenga phanle EMR pu pekponangji pusi arnam lang PKC rotum sodak pen kehang Chu respect long itu tek long lo lapen herang ke tum stami hala dak nang lo ba team Karbiang long stami atum stami hala dak nang lo alang lekum develop le ka do ba tek dak lapen non chari bom team Karbiang long tum atum stami jong si alang lekum jong si bang ra hala dak along ri long nang lang ko lo alang lekum ke amekri gupru ba so ni tek long si pachu stami tek long lo even alang li Dr Tuliram ro hang stami hala dak nang lo hala dak upper devania long stami hala dak nang lo hala dak stami lang li tek long lo do long mi hing tek long lo mi lang person ma lang tek long so war person ma tek long lo ke lak preja tek dak lo ke na selang li ke pat dang longan stami ke klien ki chok chi rat pe la comments te tan lo ke niri tum de lo rat pe la comments te tan a job si niri tum press meet ta ini de thon de thodan ko alang li phan ke li tum totally niri tum condemn niri tum ning samse la so so ne si phan ke pat dang stami ala ticket pi tang de dak pan aku nominated long tu lo la pe nominated chot ta dia ku em long tu lo ka niri tum do charlie song pe ke li tum ning samse Buka janpen ananterang Karbiang long live